Tasing ran sklau. Ko aban lipai ya kabar. Long kumno. Teman kumno. Ta perlong ala poeng ne. Ngan pesuana ne na po tarai. Sang ne galum. Pai la ing lo la thang. Ding khlau lut kibrio. Teyan lipai strong. Perlok fi pai kilom bara khain. Asa thang lut. Pintai stay. Ting ter te. Thang lut la yang na di khlau. Thai ska sep. Ska shit sana dai. Ngin nung boy tu mah. Shit ha. Te perlok. Tak poi ha Ngendi siya ko kabasnyam kababan. Kabathiang. Nang kendang nang yo ko fresh. Iya perlok. Dengan di siya ko ko fresh. Asyik bah. Cũng sẽ kendang nang yo kum ba fresh. Đây kum sa sor. Sa sor kan yo sa kum ba fresh. Sa sor la bun nang ki ki bala. Penbang pentiang laka dawai sudah. Dai kum ngis na sa kendang nang yo kum ba fresh. Tem tangan likiu strong. Lipit na jarang. Sapa kalang kum na. Perlok poek persok turun pela inglut layau lut kislah turun mud belum pe ikan pe layar lu turun. Ten songkai song ne. Te perlok menta ngan likiu sha jerong jeng telum. Ko aban likiu sha jerong jeng telum. Te ya. An pri pi. Oh. Ani perlok tas siar ta. Pasiar. Te yang tidun siar. Perlok mentang la poi ha prang jeng nulung. Penang thi ngadan mena. Tentang la poi ne mar sidang jeng nulung. Pe ta danang ne. Mas ngapo siaru empa su. Mana rupa Taya ngilek kiu biang strong. Pedu benda poe strong. Perlong lajan poe strong jong neulum. Yang ya leng ba kini. Baik. Kena kecing riat. Mentah bala dingin ke laut ta. Bala ing. Mentah bala ing ke laut ta. Pengat benyai.
Nade pading kenal ta hap thom lut kini kijing ya baro ban poi se kene ka thong ban ko ban poi se jarang junulung ting la jan poi ting spring dala poi he jarang te al poi sa jarang du junulung ting tik sno te kiying te beri hajrang du junulung ha poi berbelai kejing terang jeng aban poi ha jrang junulung kala berlang tas ni tolok penu mau bolong kedur jeng besai thì nè kedur jeng besai baik sentur kepadang dan hang neh jrang du jeng neka lum perlok te perlok tang lahir biang sana sepo apa sana baik apa sana baik kisiru kibaitenan perlok lapoi sa try du jengulum dan hang ne mentah te ngamut bendi swa Coba